Sèttong rèng binè', cinta sè saomor odi'. Abâ' cinta narèma bâdâna, moghâ jhudhu salanjhângnga. Dhu alè' binè kakasèna atè, dhu alè' binè kakasèna atè. Abâ' cinta dâ' sèttong rèng binè', cinta sè saomor odi'. Abâ' cinta narèma bâdâna, moghâ jhudhu salanjhângnga. Dhu alè' binè kakasèna atè, dhu alè' binè kakasèna atè. Abâ' cinta dâ' sèttong rèng binè', cinta sè saomor odi'. Abâ' cinta narèma bâdâna, moghâ jhudhu salanjhângnga. Dhu alè' binè kakasèna atè, dhu alè' binè kakasèna atè. Dhu alè' binè sè raddhin, sè ro'om maro'om turin, sakalangkong endâ' akabin, narèma abâ' kakabin, akantha bulân bân bintang saterrossa akomantan, abâ' dhu ta' rassa posang, sanajjhân odi' rang-korang, bilâ abâ' molè alako, rassa serbhek dhugân. nangghâma bân paèsto duwâ' jhâ' ngo'-ngo'an, mara alè' pangasètè, andi' raka dhâghâng lakèng malar moghâ ambâ' ontong, cinta dâ' binè sè sèttong, bilâ èsto dâ' ka lakè moghâ bhunga èkaollè, tadâ' orèng binè polè sè èkabhântala patè, bilâ èsto dâ' ka lakè moghâ bhunga èkaollè, tadâ' orèng binè polè sè èkabhântala patè. Ambâ' cinta dâ' sèttong rèng binè, cinta sè saomor odi', abâ' cinta narèma bhâdhânna. Moghâ jhudhu salanjhângnga, dhu alè' binè kakasèna atè, dhu alè' binè kakasèna atè. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد. Para hadirin sè abdhina amolja'aghi. Kaangghuy manyèngkat bâkto, kaangghuy lebbi barokana, ngèrèng acara ka'dinto kita awali kalabân pembukaan bitawassul. Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sarengngan ajunanèpon Hadratal Mukarram Al Ustadz Haji Sultan. Dâ' ka ajunan bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبيين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين الراشدين. أن الله تعالى يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. أموات هذه البلدة من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأساتذتنا وأساتذتنا ومشايخنا ومعلمينا، خصوصا إلى حضرة السرور صاحب الحاجة، صاحب السرور، Bapak Iin Abdul Hanan sareng segenap keluarga, khususon dâ' ka kedua mempelai, I'inatul Mahmudah sareng Ahmad Dhafir. اللهم بفضلك عمنا بلطفك خفنا. اجعل يا الله هذا العقد عقدا صحيحا مباركا معصوما في الدين والدنيا والآخرة. ألف بينهما ألفة وقرارا، ولا تجعل بينهما فرقة وخصاما وفرارا، واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memasuki acara sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto pembacaan sholawat Nabi fi mahallil julus, sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sarengngan Jam'iyatul Hadrah Al-Ambarsari. Dâ' ka Jam'iyatul Hadrah, bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. وعلى آله وصحبه. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خصه بالفضيلة. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن الصحابة، يا رب وارض عن السلالة. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن المشايخ، يا رب فارحم والدينا. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارحمنا جميعا، يا رب وارحم كل مسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب واغفر لكل مذنب، يا رب لا تقطع رجانا. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب يا سامع دعانا، يا رب بلغنا نزوره. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب تغشانا بنوره، يا رب حفظانك وأمنك. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب واسكنا جنانك، يا رب أجرنا. عذاب. يا رب وارزقنا شهادة. يا رب حطنا بالسعادة. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وأصلح كل مصلح. يا رب واكفي كل مؤذي. يا رب نختم بالمشفع. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Memasuki acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto sambutan atas nama Sohibul Hajah. Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èsampayaghi sarengngan Hadratal Mukarram Al Ustadz Idris dâ' ka ajunan bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat pamator, bhâdhân kaulâ mewakili keluarga dhâri Adhi' Abdul Hanan, pertama nyampèyaghi mator sakalangkong atas rabuna sadhâjâ para undangan. Langkong-langkong salèrana Al Mukarram Kiyaè sè dhâri Situbondo, dhâri Salabâghâ, jhughân Habib sè rabuèpon dhâri Bândâbâsa. Sè ka'dimma para ajunan ampon nyellang dhâri compo' bâng-sèbâng, dhâri dhâlem bâng-sèbâng, memenuhi undangan keluarga Adhi' Abdul Hanan è ka'dinto. Dan kaulâ atas nama beliau sakeluarga nyampèyaghi mandhâr moghâ kahadiran kakompakanèpon para ajunan neng è lagghu arè samangkèn, ajunan èbâlessa sarengngan Allah kalabân ghânjhârân sè langkong rajâ. Innallaha ta'ala yujzikum bi ahsani ma kuntum ta'malun. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', manabi bâdâ pamangghi, manabi bâdâ tor-ator sè korang nyennengngaghi dâ' pangghâliyân para ajunan, imma sè lastarè otabâ sè ghi' bellun, dan kaulâ atas nama keluarga Adhi' Abdul Hanan, atas sadhâjâna kakorangan kalopotan ta' langkong nyo'ona ma'af, nyo'ona sapora sè ta' maghi bâtes. Sè terakhir, nyo'on du'a, nyo'on barokah dhâri pamaosan sholawat dhâri para ajunan sadhâjâ, sè ghânjhârânèpon ètèbâ'aghi dâ' ka kamanten duwâ', I'inatul Mahmudah, sarengngan rakaèpon Ahmad Dhofir. Moghâ-moghâ lèbât du'a, lèbât pojhi, lèbât barokah pembacaan sholawat dhâri dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, mempelai berdua ka'dinto èparèngana jumambâr sarengngan Allah è dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Para hadir, para ajunan saka'dinto, Dân ghulâ sè bisa mator dâ' ka para ajunan mewakili sohibul hajah. Manabi bâdâ tor-ator sè korang nyennengngaghi, ta' langkong dân ghulâ nyo'ona ma'af, nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong. Mau'idhah hasanah. Mau'idhah hasanah sè partama, ka'dinto bhâdhi èsampayaghi sarengngan Hadratal Mukarram Habib Salim Al-Hamid, dâ' ka ajunan bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azzim ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika salatan wa salaman daimaini bidawami mulkik, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, alhamdulillah, di pagi hari yang cerah ini kita dapat berkumpul di tempat kediaman Bapak Abdul Hannan sekeluarga dalam mengantarkan putra dan putrinya ke jenjang pernikahan melalui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagi hari ini tidak ada yang lebih bergembira melebihi Bapak Abdul Hannan sekeluarga, karena beliau bersyukur dan mensyukuri atas berkenannya Ananda Lin atau Linatul Mahmudah yang telah diakad nikahkan dengan seorang putra yang bernama Ahmad Dhafir. Mator moghâ dengan harapan kedua orang tuanya yang telah mengantarkan putra-putri ini ke jenjang pernikahan, sebagaimana sunnah yang disunnahkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ceppet andi'â katoronan sè saleh atau salehah. Dengan rezeki yang berlimpah ruah, datang tanpa susah. Mator moghâ nèka termasuk sango dari keluarga atau Bapak Lin atau Bapak Hannan, Abdul Hannan, yang telah mengantarkan putranya ke jenjang pernikahan ini dengan surga yang Allah janjikan kepada kita semuanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Hadirin yang berbahagia, di dalam bahtera rumah tangga yang bisa membawa kita kepada kebahagiaan dunia dan akhirat, sangona nèka takwa. "Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah kalian dan sebaik-baik bekal adalah takwa. Mau apa saja bekalnya takwa. Dari mulai kita syahadat, salat, puasa, haji, ataupun amal ibadah-ibadah yang lainnya, wabil khusus pada saat ini yang Habib sampaikan tentang masalah pernikahan. Jadi pernikahan ini paling berat, paling berat. Mitsaqan ghalidha. Suatu prosesi ibadah yang paling berat adalah mengarungi kehidupan berumah tangga. Kalau sekarang saudara-saudara kita ada di Mekah untuk menjalankan ubudiyah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan rukun Islam yang kelima, itu berat. Tapi lebih berat mengarungi kehidupan rumah tangga. Karena masalah ini adalah masalah berat, maka Anda harus meminta tolong kepada Allah. Dengan apa? Dengan sabar. Sabar ini tidak bisa didapat kecuali bagi orang yang bertakwa. Kalau dikatakan, "Innallaha ma'as sabirin," Songghuna Allah nèka bersama dengan orang sabar. Orang yang sabar itu oleh-olehnya, pegangannya adalah takwa. Takut kepada Allah. Memelihara diri dan keluarga dari api neraka. Memelihara diri dari perbuatan dosa-dosa dan maksiat yang menyebabkan keangkara murkaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bentengnya untuk menjaga diri dan keluarga dari api neraka atau batas-batas hukum-hukum Allah yang dibebankan kepada kita yang beriman dan bertakwa, yaitu Al-Quran. Di dalam Al-Quran dikatakan, "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Perintahkan istrimu dan keluargamu itu untuk sholat yang lima waktu. "Fastabir 'alaiha." Dan harus sabar di dalam memerintah, di dalam membawa, di dalam menjadikan dirimu laki-laki menjadi imam bagi wanita, harus sabar. Jadi nèka bukan wa, tapi fa. Kalau wa itu dan selesai urusannya. Dik, jâgâ, Dik, sobbhu, marè, marè. Lagghu ta' osa lah, karena pakai wa. Tapi kalau pakai fa, terros sampèyan sampè' matè. Bawa istrimu itu, anakmu, didik semuanya untuk beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bekal. Nah, bekal nèka dikatakan ittaqa yattaqi taqwan. Ittaqa yattaqi ittiqaan. Tasrifnya nga' nèka. Jadi, menjaga diri, memelihara diri dari hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bekal inilah yang bisa membawa dan mengantarkan ghulâ panjhennengngan kepada keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan ini Allah akan menurunkan kadonya. Apa kadonya, Bib? Sakinah, mawaddah, warahmah. Sapa ta' senneng mon andi' keluarga sakinah? Sapa ta' senneng mon andi' keluarga mawaddah warahmah? Tentu harapan bagi orang yang ingin masuk ke jenjang pernikahan, harapannya ingin bahagia dunia dan bahagia di akhirat. Nah, karena nèka, panjhennengngan yang sudah masuk kepada kekeluargaan, yang telah membina keluarga, maka katanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fasta'inu bis sabri was shalah." Minta tolonglah panjhennengngan di dalam mengarungi rumah tangga nèka dengan kesabaran dan sholat. "Wa innaha lakabiratun." Tapè sampèyan harus onèng, jhâ' sabbhâr nèka malarat, jhâ' sabbhâr nèka berrâ', apalagi sholat lèma bâkto. Ajâgâ bâkto sholat atau khusyuk di dalam sholat, di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka yang dibebankan kepada kita sadhâjâna berrâ'. "Illa al khasyiin," kecuali orang yang tunduk patuh kepada Allah. Nèka ta' berrâ', ten. Arapa bân ma' abhâjâng? Karena nèka parèntana Allah, Bib. Èngghi. Dhâddhi tako'en bânnè polana karena sabâb bâdâ Habib. Apa abhâjâng bân? Bo, bâdâ Habib. Nah. Tako' abhâjâng karena sabâb Habib atau mattowa. Bâdâ mattowa so' mahoso'. Tadâ' mattowa ta' abhâjâng. Ya. Arèya gara-gara apa? Ta' membawa iman dan takwa. Kalau iman dan takwa yang dibawa oleh kita, di mana pun saja kita berada, ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwalah kalian kepada Allah di mana saja kalian berada. Mau di pasar, mau di sawah, mau di rumah, mau di masjid musalla, mau di mana saja, bawa iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adanya orang-orang yang baik itu karena mereka membawa iman dan takwa kepada Allah. Mau jadi rakyat, jadi rakyat yang baik. Mau jadi pejabat, menjadi pejabat yang baik. Mau jadi presiden, menjadi presiden yang baik. Itu karena sebab membawa iman dan takwa. Kalau tidak, tidak bisa. Oleh karena itu, mengarungi kehidupan ini, laki-laki adalah presidennya rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah pemimpin bagi kaum wanita, bagi istrimu. Bawa istrimu ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tetap eksis di dalam keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Allah menyatakan, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Dan jangan sekali-kali Anda mati kecuali membawa iman dan Islam. Sehingga hidupnya kita bahagia di dunia, di alam kubur, di mahsyar, sampai masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah. Kalau kita berharap masuk surga, di dunia ini sudah ada surga. Istri itu, anak-anak, dan keluarga itu ada surga bagi kita. Èkoca'aghi, "Baiti jannati," can Nabi. "Rumahku itu adalah surgaku." Artinya apa? Bila mana suami itu bisa mengayomi istrinya dan istrinya bisa tunduk patuh hanya kepada suaminya, maka itu dikatakan baiti jannati. Èngghi ta' èngghi? Mon la binè norot ka lakèna, ka panjhennengngan, non, saè ta' saè? Senneng ta' senneng? Senneng. Nah, binè nèka para' èbâlânjhâi, non. Èngghi? Èbâlânjhâi, ètorot. Untuk menjadikan kita bahagia dunia, artinya baiti jannati, ghulâ aberri' lalèma' nèka. Sè partama, orèng lakè' mon la ngala' orèng binè' jadikan istri atau pendamping hidup dalam rumah tangga, hendaknya lima perkara ini perhatikan. Yang pertama, dirumahkan. Èngghi? Dirumahkan. Artinya dibuatkan rumah untuk anak kita yang sudah melaksanakan perkawinan dan pernikahan. Kenapa? Sopajâ aman. Karena ketidakaman seseorang itu dalam rumah tangga kadang-kadang tek-tekatek bân mattowa. Èngghi ta' èngghi? Dhâng-kadhâng sella' ca'an. Padahal bânnè sella'. Pèkkèr orèng towa ngator nèka sopajâ aman, damai, tentram, dan bahagia. Tapè can, "Huh, ma' sella' neng kènto ghellâ'." Padahal la ècintain bân mattowana. Tapè apa ngrasa sella'. Nah, bagaimanapun mattowa atau manto nèka, non, aghâbây kabhâghusân ka ana' atau ana' aghâbây kabhâghusân ka mattowa, nèka ta' bisa saè 100%. Napa polana? Abâ ghulâ ngoca'. Bilân bâktona kabin bân ibu ngoca' ka Habib, "Bah, ghulâ nèka izinkan aghâbây roma dhibi'. Terro ghulâ nèka bahagia bân binè, èngghi. È roma, walaupun roma itu sedikit, roma itu kecil. Yang penting saya dengan istri saya biarkan, artinya punya rumah sendiri. Ta' apol-kompol." Mon jhâ' lambâ' bârâmma, apol-kompol, Cong. Sè pentèng sarè bherrâssa. Hah? Ngan-ghângan bâdâ ghâr-paghâr. Èngghi, èngghi. Nah, mon lambâ', mon mangkèn ta' bisa, tan. Apalagi mangkèn. Èngghi. Dhâddhi bânnya', ya, apa namanya, keinginan daripada mantu nèka untuk berkembang, untuk berbahagia dengan suaminya dan istrinya, dipersilahkan, izinkan. Mandhâr moghâ bâ'na èberri' kakowadhân bân Allah untuk menjalankan rumah tangga nèka. Èbândhi' roma, èbândhi' kendaraan, èbândhi' kebahagiaan, èberri' kado sakinah, mawaddah, warahmah. Du'aaghin, jhâ' tahan. Èngghi? Mon andi' ana' terro kalowara dâri roma tangga, abâ' pakalowar. Habib andi' ana'. Ketika diambil oleh seorang laki-laki yang akan bertanggung jawab untuk memelihara dan meneruskan estafet keagamaan, silakan. Sèttong bâdâ neng Palu, sèttong bâdâ neng Sulawesi, jhâu, non. Tapi alhamdulillah, berkatnya kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, karuniakan manto nèka manto sè saleh." Alhamdulillah, manto ghulâ, alhamdulillah, ulama kabbhi. Andi' pondhuk kabbhi. Asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa apa saja yang diminta oleh kita, baik itu merasa jodoh untuk anak, niscaya Allah akan datangkan dari arah yang tidak disangka-sangka. Palu jhâu, ta' pernah ka Palu. Sulawesi jhâu, ta' pernah ta' ka kassa'. Tapè karena sebab nèka karunia daripada Allah dan nèka baik, ingin menjalankan nèka syariat, silakan bawa. Mangkèn bahagia, alhamdulillah. Nah, giliran panjhennengngan, jhâ' tahan. Ghulâ aberri' onèng ka panjhennengngan. Malè empèyan bahagia, ana' empèyan bahagia. Karna can Habib, can Abah nèka ngoca'aghin, "Salim, mon bâdâ orèng ara-kora pèrèng," nah, pèrèng nèka ghi. Paalosen pon ara-kora pèrèng, mestè tek-tekatek. Èngghi ta' èngghi? Bânnè bârâ' tek-katek, dhâng-kadhâng bellâ, non. Èngghi, ara-kora pèrèng nèka hataon-laon mestè tek-tekatek, mestè amonyè. Artèna mon empèyan apolong mattowa mestè èghigirin, mestè empèyan nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Cem-macem. Dhâng-kadhâng orèng lakè' nèka dhârâka ka orèng towana ghârâ-ghârâ abâlâ binèna. Èngghi ta' èngghi? Nah, sopajâ ta' nganèka panjhennengngan, lebih baik pindah. Ka' bhungka'an sè nyama, apa nyamana? Kan ghedhâng kassa'. Mon pagghun apo'-tompo' bân ibuna bân bapa'na, ta' po-lempo. Èngghi ta' èngghi? Sopajâ lempo kan ghedhâng nèka allè. Èngghi ta' èngghi? Nèka èlmona panjhennengngan, mon ghulâ pèra' kala nèka. Ca'na orèng dhisa nèka mon bâdâ ka' bhungka'an ghedhâng nèka, mon terro lempowa allè. Èngghi ta' èngghi? Dhing mellè allè, ollè ghun-tondhunan sampè' bisa èjhuwâl 200.000, 250.000. Tapè mon nganèka cèt-pocèt nè' kènè', dhâng-kadhâng bhâjheng, èngghi. Ghârâ-ghârâ apol-kompol kassa', kakan èbut-karobbhut. Mon bilân pajhât ongghu karna jhâman Bâlândhâ. Mon ngakan sakalowarga'an nèka ghu ghedhâng, non. Pèra' tahu tempe, ta' èngghi? Nasè' bu, nasè' jhâghung. Mon mangkèn ta' bisa, ten. Dina ma' bebas. Ngakan apa bhâi sè pentèng halal. Nyarè dâremma bhâi rejhekkè nèka sè pentèng halal. Sarè rejhekkè halal untuk istri dan anak-anak kita. Nah, nèka, non. Sè pertama dirumahkan. Marè pon, Bib, lakè roma, Bib. Èngghi pon, ngallè pon, biyan. Hatta biyan tèdung è bâbâ ta' napa, è tèkèr ta' napa, sè pentèng bâdâ bhântalla. Èngghi. Tapè jhâ' kaloppa, lako terros èngghi. Marè cè' andi' ana', èngghi. Nèka pertama. Terus sè kedua, sandang dan pangan. Sandang dan pangan nèka pakaian, sepatu, kincuna, beddhâ'ân. Èngghi, jilbabba, rukuna, kabbhi pakaian nèka harus dipenuhi. Istri minta napa bhâi, èngghi, ngèrèng. Sè pentèng andi' pèssè lakèna. Mon ta' andi' pèssè, neng-enneng binèna, cèpèk-ngècèpèk. Ta' èngghi? Nèka syariat, mon terro salamet, jhâ' nganèka, non. Jhâ' memaksakan suami untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan dari pihak istri. Ya, tetapi kalau suami sudah punya, jhâ' rè'-cerrè'. Ètahan. Èngghi, cerrè', lakèna cerrè' ka binèna. Ta' kèngèng nganèka. Untuk keselarasan rumah tangga nèka, orèng lakè' mon la kaya, mon la jhâ' mongko andi', berri', penuhi kebutuhan istri. Mon istri abhânta minta ka lakè, pas lakè nèka ta' andi', neng-enneng jhâ' ngècèpèk. Sallallahu ala Muhammad. Nah, nèka jalan menuju sukses membawa rumah tangga kita sampai ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka sandang. Nah, pangannya nganèka kèya, mon empèyan ngakan, jhâ' pèra' kor empèyan ngakan satè, sopajâ kowat, binè berri' kangkong. Berri' tahu tempe, nyep-nyep. Apalagi pas ojhân èngghi. Mon empèyan ngakan satè, ngakan satè kèya. Èngghi. Mon ngakan restoran, ngakan restoran kèya. Ngakan roma, roma kèya. Ngakan nasè' jhâghung, nasè' jhâghung kèya. Mon parlo saling menyuapi. Itu rumah tangga yang ideal. Èngghi. Ma' dhâddhi anu, Bib, ma' dhâddhi suapna. Jhâ' ngècèpèk. Ah. Jhâ' ngècèpèk, kan nggak ada ya. Jadi jangan membawa kita untuk berpisah. Atau jangan mencari jalan untuk ngamuk. Ta' osa nyarè jhâlân ngamok. Nyarè jhâlân sè bahagia. Abâ' bahagia, lakè bahagia. Jhâ' pèra' abâ' mènta bahagia, lakèna pasangsara. Jhâ' mènta lakè bahagia, binèna pasangsara. Ta' kèngèng nganèka, non. Papadâ. Papadâ. Mandhâr moghâ, jhâ' moghâ odi'na ghulâ nèka can binè. Bisa menjadikan lakè nèka bahagia. Orèng lakè' nganèka kè, mandhâr moghâ ghulâ nèka berumah tangga, mandhâr binè menjadikan bahagia. Nah, nèka akan membawa ke kebahagiaan. Mon "Ana inda dzanni 'abdi bi." Sesungguhnya aku ini berada pada prasangka hambaku. Mon hambaku ingin bahagia, aku akan bahagiakan. Kalau dia ingin tentram rumah tangganya, aku tentramkan. Jhâ' rè-nyarè, non, jhâ' rè-nyarè rosak. Èngghi. Dhâng-kadhâng nèka orèng apangrasa YouTube, apangrasa neng TV, orangnya hidupnya bahagia, apa namanya, kendaraannya Alphard, rumahnya istana, ngakan satè malolo. Iyâ, mon kowat lakè, mon ta' kowat, pas nyarè pèsa, ronan. Jangan paksakan kehendak kita, tetapi duduklah di kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah berkehendak seperti ini, ngakan kanto. Kan bân terro, nah, macem-macem èngghi. Sadisa'an kassa' ngakan, dâr. Jhâ' lak-lèrèkan ka salowar. Wah, mon pèra' ngakan ngarè malolo engko' koros, misalkan. Padahal la kakanan bâdâ, jhâ' nyarè sè tadâ'. Jhâ' nyarè sangsara sampèyan. Kakanan la bâdâ, abâ' la tabu' lapar, ghi' mèkkèr satè sè ajhâlân ka Bândâbâsa. Posang ta' posang sampèyan? Pelengngen-pelengngen tabra'an sampèyan gara-gara apa? Lapar. Satè ta' ollè, sampèyan mon maso' rumah sakit gara-gara apa? Bâng-tatebâng ka satè. Padâ kakanna bâdâ è adâ'na. Padâ bân kehidupan rumah tangga seperti nèka. Jhâ' nyambi, jhâ' tamènta cem-macem. Sè penting apa? Bahagia bân lakè, bahagia bân binè, bahagia bân ana'-ana'. Kenapa? Karena tetangga kita itu tidak menuntut kita untuk bahagia, makan nyaman. Bân orèng mèskèn nèka, non, tidak diperintah oleh Allah untuk menjadi kaya. Ibadah. Kalau kamu ibadah, kalau kamu kawin, aku yang akan menjamin rezekimu, bahagiamu, ketentramanmu. "In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadlih." Mon empèyan mèskèn è dâlem mencari, mengambil istri, seorang istri, maka jika kamu miskin, aku yang akan memberikan kekayaan kepadamu. Akan aku cukupi. Berarti apa? "Utlubur rizqa bin nikah." Tuntutlah rezeki itu lewat nikah. Berarti mon orèng ta' anikah, ghi' ta' andi' pèssè, nah, teppa' rèya. Hah? Sampèyan mèskèn, oh, ghulâ, Bib, ma' dhâddhi abinè, Bib, jhâ' rèng ngakan dhibi' rèpot. Nah, ketika rèpot, nyarè binè. Pasti sampèyan kaya. Napa polana? Jhânjhina Allah sala apa ta', anu? Teppa' apa sala? Teppa'. Dimma kamantan lakè' rowa? Hei, pakalowar kamantan rowa. Nah, jhâ' bârâ' jokep malolo. Dinna' kèdâ'. Nah, kamantanna. Nah, nèka sè kabârâmpa? Sè katello', sandang dan pangan. Jadi, dhâ'ârân papadâ. Mon lakè ngakan nyaman, binè ngakan nyaman. Mon ngakan restoran, ngakan restoran. Mon ngakan restoran, nyambelliyaghi, mon ta' noro'a. Pola ngendung, Kang, ta' osa ngakan, Kang. Ta' osa noro', Kang, ghulâ, Kang. Karna ghulâ nèka, anu, ghi pon, mellèyaghi. Èngghi, atau ngakan compo' mellè neng restoran, adâ' masalah. Sè penting dhâ'ârna samè. Habib nga' nèka, non, ghulâ ta' bânta mon ta' ngamallaghi. "Lima taquluna ma la taf'alun." Arapa bân abânta padahal panjhennengngan ta' ngamallaghi. Nèka tako' ghulâ. Dhâddhi ghulâ nèka nikmatnya hidup nèka, merasakan nikmatnya hidup. Walaupun berliku-liku dalam ombak yang besar, tetapi tetap eksis minta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ dhâddhi keluarga tetap sakinah mawaddah warahmah sampè' bengka. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Kan jhân nga' nèka, sampè' matè, non. Nah, sè pertama, sè katello'. Terros sè kaempa', pendidikan. Beri pendidikan. Èngghi. Jadi, memberikan pendidikan nèka sampè' abâ' pulang bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membawa iman dan Islam. Torè, Dik, bhâjâng, Dik. Mara, Dik, berjamaah, Dik. Mara ngajhi, Dik. Mara shalawat, Dik. Mara istighfar, Dik. Aghâbây kabhâghusân, soro. Mon ta' bhâghus, asoro. Mon bâdâ binèna panjhennengngan ngènom ghuy tangan kiri, "Dik, jhâ' ngangghuy tangan kiri, ngangghuy tangan kanan, karena tangan kiri nèka amalna sètan," dan lain sebagainya. Pendidikan nèka penting. Mon pas bâdâ orèng binè', Bib, pas ta' kènèng didik, Bib, karena pengko, ta' tao sokan. Sè penting sampèyan adidik. Tetep adidik, pas sabbhâr adidik. Dhâng-kadhâng bânnya' orèng binè' nèka, hei, ko. Ko apa ko? Bâdâ sè pengko? Nah, orèng binè' mon pengko nèka sampèyan harus sabbhâr. Karena orèng binè' nèka èkala' dari tolang rusuknya seorang laki-laki, abilu, bilu, Pak. Mon sampèyan palorosa, Pak, cetatan, potong. Hah? Nah, bilu nèka bâdâ hikmana, dinah la ngala bhâi, lagghu' la bârâs. Dinah la malem bâgi la mangkèn, lagghu' bârâs. Kenapa? La bilu, ta' osa paloros, mèn. Embiyan ta' wajib maloros. Paham? Pokok soro. Karena parèntana panjhennengngan èsoro, "Wa'mur ahlaka," perintahkan istrimu itu. Bis shalah, dengan sholat pertama kali. Mon la sholat bhâghus, fastabir alaiha. Terros embiyan ngajhâk binèna panjhennengngan asholat. Ngèdingngaghi ta' ngèdingngaghi, ngalaksana'aghi ta' ngalaksana'aghi, embiyan ampon maso' kepada kategori wa'mur ahlaka bis shalah. Berarti parèntana Allah ka panjhennengngan nèka la selesai. Tetapi kewajibannya seorang istri mengikuti suaminya, bila mana tidak, itu kesalahan dia, dosanya dia. Mangkana orèng binè' nèka ghâmpang maso' sowarghâ bila mana taat ka lakèna. Idza shallatil mar'atu khamsaha. Mon la bâdâ orèng binè' asholat lèma bâkto tepat pada waktunya, wa shamat syahraha, dan berpuasa di bulannya, wa ata'at zaujaha, bân taat ka lakèna, èngghi. Wa hafizat farjaha, dan menjaga kehormatannya, qila laha, "Udkhulil jannata min ayyi abwabin syi'ti." Maso' bâ'na. Wanita salehah ke dalam surga yang penuh dengan kenikmatan. Paling bagi wanita yang saleh itu namanya surga wasilah. Ta' maso' ka surga wasilah kecuali orèng binè' sè taat ka lakèna. Setelah melaksanakan syariat kepada Allah dan mencintai Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè keempat, pendidikan. Terros sè kalèma', sè terakhir, nèka harus apa? Ada perhatian. Sapa nyamana, Bang? Oke, Ahmad Dhafir. Harus perhatian. Mon bâdâ orèng binè', lakèna binè' panjhennengngan ngoca' nèka, "Kang, ngèrèng, Kang." Empiyan ngartè? Mon la ngarèya? Ngartè. Empiyan kan neggu' ollè ghânjhârân empiyan. Empiyan nya' dhusana, aghuludur dhusana. Gara-gara apa? Èajhâk bân binè ka kamar. Ènte' ra ko', engko' lesso kèyan. Bâca nga' rowa. Ghânjhârân ètola'a. Hah? Ètola'a ghânjhârân? Jhâ' tola'. Mangkana pabânnya' empiyan, ngghi, pabânnya' ngala', ngghi. Bâ èngghi, non. "Fa idza qudiyatis shalah, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè abhâjâng, ngala' polè, can Allah. Tanya'aghi ka kèyaè. Apa rè ayatta? Ayat Allah. Mon la marè abhâjâng, sobbhu misalkan. "Dek, Dek, jâgâ, Dek." "Kang, Kang." Nah. Jhâ' torot. Èngghi, jhâ' torot. Èngghi. Bhâreng nganèka carana, jhâ' torot. Bârâmma ghâdhâ'? Torè, Dek. Ngala' wudu. Bhâjâng. Bhâjâng. Allahu Akbar. La marè. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mara bân musadiyah bân, mara bân. Nga' rowa, Cong. Paham, Cong? Nga' rowa syariat. "Fa idza qudiyas shalati fantashiru fil ardi wabtaghu," kala' polè. "Min fadlillah." Rowa karunia Allah, pemberian Allah. Mon orèng abinè alakè, untuk apa? Untuk along-polong. Rusu, Habib. Bhunten, pajhât jhâlâna nga' nèka, non. Mon ghulâ acaramah tentang masalah Maulid Nabi, pas bâtanga nèka, ya ta' lebur, ten. Hah? Arapa Habib na' bâtanga arè jhâ' ka Maulid? Èngghi, arapa arè jhâ' arè imtihanan? Ma' bâtanga nèka. Tapè karena nèka pajhât tempatnya, seasonnya, pelajarannya, maka sè pertama dapat pendidikan nèka harus kamantan berdua. Baru panjhennengngan ollè barakan kamantan. Paham? Nah, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan, "Jika kamu miskin, mengambil seorang istri, seorang perempuan untuk dijadi istri, miskin," èngghi, "In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadlih." Mon bân miskin, ghulâ sè aberri' kakaja'an. Parcajâ empèyan? Parcajâ? Ongghuwân. Bilân empèyan sè akabin ta' andi' ponapa. Samangkèn andi' roma, andi' motor, andi' cem-macem èngghi. Nah, empèyan parcajâ? Anyabâ. Ta' tao rè, ca' kita anu. Èngghi, ghi' jârèya ngojuk nyabâ rèya. Èngghi. Empèyan mon apol-kompol pas ngandung, pas andi' ana'. Èngghi, kalowar lakè', iyâ, atau binè', iyâ. Senneng ta' senneng? Senneng. Oh, senneng, Jan. Mangkana bal-bal, lo. Mon alandhu' patajem landhu', Jan, ghi. Malè atanè nèka subur. Mon barang arèya malolo. Ta' nyaman. Buat, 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 arowa. Mon patanè, ghi. Paham? Ya. Embiyan pas kalowar, Jan, embiyan berapa, anu, mahar? Mahar bânjâr berapa? 1.500.000. 1.500.500. Modâ ta' modâ? Pa' Hanan molaè ghi' bhâi, non. Adidik sampè' jhâ' mongko omor berapa? Rèken 24 atau 20. Ngabi' berapa kintal, loh, wis. Èngghi. Bherrâssa. Èngghi. Laèn bâlânjhâna, laèn sakolana mondhuk dan kasih sayangnya. Berrâ' ta' berrâ'? Berrâ'. Bâdâ kacong rè dâteng, iyâ. Sapa? Ahmad Dafir. "Pa', ghulâ senneng ka Lin kassa'." Iin. "Jhâ' sennengnga ghulâ." "Bânto' napa, Cong?" "Èghâbâyâ pendamping hidup." "Oh, alhamdulillah. Dâri kamma empèyan?" "Nèka, nèka, nèka." "Apa kan nèka?" "Marè, oke." Torè pon. Ta' tanya'aghi, majân empèyan kadâ'? Tadâ'. Kor bâdâ sè mènta èbâghi, non. Buah jantung hati. Èbâghi ka Dafir nèka. Ta' nal-kennal, iyâ. Ta' temmo bâdâ rèng-orèng kemma nèka, ta' dâteng, èpènta, yakin bâghi. Èngghi. Embiyan ma' ta' taona bi' ana bâjâr 1.500.000. Apa bânnè majâr ya? Bânnè mellè. Tapè apa? Mahar. Èngghi. Lahir lakè' binè'. Èngghi, marè lahir. Bi' ghulâ èbelliyâ samiliyar. Bâghi ta' bâghi? Ta' èbâghi. Ta' èbâghi. Samiliyar. Aghâbây polè bâ'na? Enten. Ta' èbâghi. Samiliyar, non. Majâr mahar 1,5 juta, non. Èberri' samiliyar, ollè sataon, alako sataon, ya. Kalowar, iyâ, samiliyar. Enten. Ta' èbâghi. Kènè' ghi' ta' kalowar, ghun nya' enten. Apa la kalowar, èngghi? Ghi' ta' andi' ana', èngghi. Mon bâ'na andi' ana', bellè samiliyar. Ta' èbâghi. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Mon terro kaya nèka bârâ' juwâl ana'na biyan tong. Bâdâ la, èngghi? Abâdâ. Kaya biyan. Teppa' ta' teppa' nèka ayat? Teppa'. Mon empiyan mèskèn, ghulâ sè makaya'a. Èpakalowar bhâi, dâri mani kalowar mani. Dâri mani akompol jadi pembuahan, menjadi segumpal darah, menjadi segumpal daging, dibentuklah tulang-tulang berbentuk manusia, lalu ditiupkan rohnya, ditetapkan rezekinya, ditetapkan hidup bahagia sengsaranya. Semuanya itu ditetapkan pada umur 4 bulan atau 120 hari. Ketika keluar, èbellè samiliyar ta' èbâghi, non. Berarti Allah benar bahwa Allah tuh kalau sudah berjanji adâ' salana. Hah? Nèka kan jhâ' moghâ kamanten baru, kamanten laju. Èngghi, mè' empiyan andi' ana', èjuwâlâ samiliyar, torè. Nèka, tandhâ, non, adâ' sè bhâkal ajuwâl ana', èngghi. Napa polana? Jantung hati. Tapè mon èpakabina ngèrèng, Bib. Nah, nèka. Paham? Kenapa? Karena dibawa kepada Islam, dibawa kepada iman dan takwa. Karena disebut syariat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mator moghâ sè bâdâ padâ kemanfaatan bân menjadi pelajaran ghulâ panjhennengngan dalam mengarungi kehidupan rumah tangga. Bân mator moghâ Allah subhanahu wa taala menurunkan kadonya begitu kepada kita semuanya, yaitu kado sakinah, mawaddah, warahmah, andi' keturunan saleh bân salehah dengan rezeki wasi' halalan thayyibah, bijahi Taha Rasul wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi bi hurmatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal afwu minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto dhâbu-dhâbu sè pon lastarè sampayaghi sareng beliau, malar mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân ilmu sè barokah manfaat dâ' kaulâ sareng para ajunan, kong-langkong dâ' ka kedua mempelai. Amin, Allahumma amin. Memasuki acara saterrossèpon èngghi ka'dinto pembacaan sholawat Nabi fi mahallil qiyam. Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sarengngan Jam'iyatul Hadrah Al-Ambarsari dâ' ka Jam'iyatul Hadrah abdhina ngatorraghi. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد به الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ya Habib wa akhfa, ya Allah, mustajibud da'wati, ya Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah, Rabbi farhamna jami'a, ya Allah, bi jami'is salihati, ya Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, Allah, la ilaha illallah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah, la ilaha illallah. Salatullah Rasul. قليل. وعلى آله وصحبه. Memasuki acara sè terakhir, èngghi ka'dinto pamaosan du'a sè ka'dimma, hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sarengngan ajunanèpon Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Abdul Malik, dâ' ka ajunan bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا ولكم وللعروسين فرجا وفرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم بارك لهما وفيهما واجمع بينهما في خير. وارزق لهما الأرزاق الحسية والمعنوية وأخرج منهما الكثير الطيب. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسيدة خديجة الكبرى. اللهم اجعل بين العروسين الألفة والسعادة والفرح والسرور والإمداد بجاه سيد العباد. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كما أنعمت علينا فزد، وكما زدت فبارك، وكما باركت فأدم، وكما أدمت فلا تسلب منا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. Saka'dinto rangkaian acara Walimatul Ursy ampon lastarè èlaksana'aghi. Abdhina sebagai pembawa acara amè' bâdâ kacangkolangan kakhilafan, ta' langkong anyo'on pangapora sè ta' mangghi bâtes. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه.